Dev-guru tamoni jolijaka tai bo tamo kok saka hanya hai hamjagwi khare phiuka kajik jorok chamai chamaijwk ringle tonglaimani hadikai salani moniti kisakok norok nai tongdi ani channel no paiasak. Sal kisa romui norok news rogo nukana tei saimankana class 4 o pori tongnai John Jamatia kotok sori thwima no. John Jamatia kotok sori thwima no nugwi kwbangma borok borokni jolijak uansukmung jolijak koksukmung salaikya. Aroni bisingo tongo Dev-guru Pores. Bo class 4 o porinai John Jamatia no thwima nugwi uanajakha tei jolijak class 4 o pori tongnai chwraini bokhorogo bahaikhe thwinani kokrok phaiman. Tai bo jolijak hostel o naikani khainai warden tei incharge Rajesh Devarma no. Bo saka tebo hostel logo cherrai rok no kaam tangrwo hinui. Tai kwbangma kok kwchangmung bo saka bo hingkhe bo tai tamo kokrok saka jotono norok nani uchungkha khai bini swnamjak video norok thangwi naimano. Hinkhe chwng nukha baboise phaisinggo hingkhai thwilai thanglai tonglaimani kaisa news tei baboise phaisinggo hingkhai kajik jorok hanya hai hamjaglaiui khalai phiuka chamai chamaijwk ringlai tonglaimani. Din sal phaikhai kajik jorokni hamjagwi khalaimani news mangsa kasai phaichio. Tabuk hingkhai sana thangkha khai siklarokni theka kajik jorokni khalaimasa news bisi kasachio. Sana thangkhai borok bo tamo siklarokno competition rwma haida kwlai saimanliya. Aw kubui kok sakai chini somaj o chachumai tongwi hamjak khalaimani belai ni bangsuka. Amo sana thangkhai chini somajni durbolata hinchinani tai hamya tongmung swrwnglaimada kwlai hinchinani saimanlailiya. Kene ke tilachilailiya kebo khoroksa tei khoroksa salailiya wngma bagwi de mwtui hai bo baruksi amoni angkhama uansugo hingkhe norok khai tamo uansuk nongni uansukmung kisa comment khe sahordi tei ani channel no chajakhe norok like subscribe khaina tabukdi teibo kwtal kwtal video nainani bagwi.